Halo teman-teman, kita akan ke Berburu. Nah, ikuti kita terus ya. Jangan lupa pakai masker, jaga jarak, dengan subscribe, dengan tonton loncengnya, dengan komen. Jangan telunjuk. Menuju spot ya teman-teman. Kita dapat burung dua teman-teman. Yang satu masih hidup, tapi yang satu salam satu telunjuk. Apa? Salam satu telunjuk. Thekukur. Guys, cepat, cepat. Burung apa, Kristen Hope? Makan. Mana salam satu telunjuknya? Salam satu. Telunjuk. Datang sini. Satu lagi Thekukur. Halo, lihat sini. Dapat apa, Kristen? Mana salam satu telunjuknya? Apa-apa? Salam? Oke, mantap. Tuh. Aduh, soalnya ada peluru. Oh, salah. Sana angin pasti. Oh, gitu. Satu lagi. Kita lihat ya. Kita lihat sana.
lihat sana. Ini Satu pilih. Satu. Dua. Tiga. Ada 3 ekor teman-teman. Oke. Kristen. Tunggu situ. Tuh. Diam. Duduk, kakak duduk. Kena tuh kakak kena tuh, jatuh. Aduh, nah dia lari terus, jatuh. Aduh, nah dia lari terus. Sudah tapi dia down tuh. Lupa direkam guys, Thekukur. Jangan bergerak. Kakak bisa tembak dia. Itu lupa direkam, sayang ya. Thekukur. Aduh, salah. Kucing kempes batule. Oke, lanjut. Kakak kena. Tunggu situ. Akhirnya dapat momen juga. Dapat momen. Lumayan. Poin. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption. Breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out. Oke, saus tiramnya sudah jadi. Saus tiramnya siap dihidangkan. Saus tiram beserta kentang. Oke. Mari kita makan. Salam satu.